This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 24 tarík February, 2015, Mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkhi. Arkanor chief uddúa loi hókumotor daiyuggúa ek kiyafot Rohingyar daidor ókkol loi goijjé boirak. Buzidongor elakat hócom górot wujud nái de woktot ítarar bibi edde miyalafuaindóre dóri nigiyé goi edekar ókkol. Rohingyare códori goredde daiyuggúa dórat foijjé Thailandor Ranongot. Hóboror kúlasa. Aijja binná 11 baze Arkan Chief U Maung Maung, pulicor chief, immigrationor chief edde Mog somajor sordar hodún ek kiyafor Sakki farar Rohingyar daidor ókkol loi mulakat gorí boirak uggúa goijjé. Boirakot Arkanor chife Rohingya ókkolor sehétor kiyal, talimor towajjo ar oinno zorurot ókkol fura gorí diya zaibo hoiyé. Fúañti fúañti 1980 dui decóttiya niyom mozin decóttiya takid gorí kard niyalai diya zaibo, ziyán loi azadir sáte solafira gorí faribo hoi dostur mozin lalos diyé. Ar fura Bormat manúic gona sensasot Rohingya baade koum bekkún camil óiye. Dec bidecor somaje hámica Rohingya ókkolore himayot nogoríbo, hámica ítarare nobasaibo. Bormat tagode etolla Bormar hókumotor hókum mana foribó. Honó ekkán musibot ailé hókumotor hás gorí militari ókkole basai loibo de. Rohingya ókkol Rohingya hoódde etolla muckilor samna gorá foredde. Rohingya zahér gorá bon goillé decóttiya hásiyot hásil gorí faribá, zodi sabut dahái faillé. Etolla kemot asé de morotfuain, miyalafuain 18 bosór furaiyé de ítarar nam leká di ítarare 1982 decóttiya niyom mozin takid gorí koumi nam sára decóttiya kard niyalai diya zaibo buli hoi Arkanor hókumotor icca Arkanor chife zahér gorí diyé. Decóttiya takid gorí baade honókkan koumi nam bafa zaibo buli yó hoiyé. Boirakot házir Rohingya ekzone hókumote 2012-or fozzat baade loti hamil ókkol, morotfuain, miyalafuain 18 bosór furaiyé de iín 60 bosóijja manúic bekkúnor malumat hásil gorí félaiye buli ummid gorá zar buli hoi juab diyé. Ar Rohingya ókkole hókumotore wolidar mane hókumote hár fozzatore yó hál gorí fare. Hókumote sailé Rohingya edde Mog somajor maze milmilon ar motta gorí diyó fare. Fuzzi aindor namor zimma wolidarottí asé de, etolla wolidar hoóde hókumotor torfottí koumi namore elan gorí de yían fuainde sar. Hókumote age koumi nam elan gorí dilé Rohingya ókkol decóttiya takitot camil óibolla toiyar asé hoi yó juab diyé. Zehón Rohingya ókkolor torfottí icca zahér goijjé Arkan chife tuáñra golar maze rosí di tanodde hotá hoór yían kobul gorá nozaibó hoi inkar gorí diyé. Zodi Arkanor hókumote hoódde iín nomanilé mamilare hál gorí diya nozaibó ar honókkan hótarat foillé yó nobasaibó. Ar iínor zimma Arkanor hókumot noó buli hoi immigrationor chife guccá gorí hoiyé. Gorom óiye de woktot Arkanor chife meherbani gorí 1982 decóttiya niyomor babote solla goró hoi aros goijjé. Rohingya ókkolore 1982 decóttiya niyom mozin takid gorí baade koumi namor faisala diya zaibo. Amerikat táke de ítarare Amerikan hoi mata de endilla Rohingya ókkolore yó Myanmar Muslim hoi matait fare hoi Bangalittí ek tok lamiyéne ítarar morzi pec gorí diyé. Yían óiye de Said Arkanir riport. Decóttiya takidor babote Rohingya ókkolor torfottí icca zahér goijjé de ere Rohingya ókkol decór hókum, ain kanunore hámica kodor goré de etolla zodi 1982 decóttiya niyom mozin decóttiya takid goillé age nomuna 2 mozin dorhás goijjá asé de iínore niyalai takid gorá zouk. Dorhás agoijjá tákile yó ítarare ain kanun dofa nombor 6 kaji mozin nomuna 2 loi dorhás goittó diya zouk. Rohingya ókkolor osol koumi nam Rohingya hoi dorhás goittó diya zouk. Decóttiya gulafi kard niyalai diya zouk. Sabut furafuri niyalai niyalai di nofaré dé ítarar sabut immigretionot asé dé nomuna 1 ore tuwai niyalai diya zouk. Age hásil goijjá accíl dé hók bekkún oinno koum ókkolor borabori hók mozin wafes diya zouk. Arakanot Sui Tong Saik hoóde takidor mamela dahái Rohingya morotfuain miyalafuain ókkolore dóri maron, dóron, atiyachar goron, kimot wosul goron, iín hámica gorá táke. Endilla seta de etolla Rohingya ókkol górot táki nofari zoñlot luwai táka forede wakiya Butidongor Tong Bazaror Ngrencongor Nyoma farar 9 nombor mohollar mazé óiye. Makafar edikari hodún gelle hailla farar daidor ókkol matái Bangali kobul goríballa takid goittó giyé de ere hodún manúic Bangali kobul nogoríballa gór eri di luwai táikke goi. Farar zimmadar edde edikar ókkol gór gór zai takid gorédde ere honó morotfuain lot nofai miyalafuain sairzonoré dóri nikkiye goi, zere duizon hoiccá ar duizon ei góror bou. Morotfuain ókkol zetodin házir no dóijje dé ítararé eri nodibó hoi bondi banai raikké, ziyán decór ain kanunor kelaf jurum óiye. Yíanor kelaf Rohingyar nomainda ókkol edde miyalafuaindor somajottí awaz tulon sa buli faijja ókkole hoiyé. Rohingya ókkolore adom códore gorí Thailand foóñsai dedde dhái uggwáre Thailandor neviye dóijje buli Thailandor neviye hoiyé. Aijja Thailandor Ranongottí nelibálla kucíc gorédde dhoóñr fanír jaáñs tinnánore andacá gorí talac goijjé de ere Bormar edde Thailandor decóitta hodún dórat foijjé buli Thailandor Internal Security Operation Command, ISOC, Director Lieutenant Colonel Thawipong Kanathong e hoiyé. Ranongot tákede adom códor ókkol ziíne Rohingya ókkolore besakina gorí Bormattí Thailandot foóñsai iínoré talac gorí dóijje buli yó hoiyé. Neviye andacá gorí jaáñs tinnánore talac goijjé de ere oinno saman ókkolor fúañti Rohingya 100 zon faiyé, ziínoré samanor fúañti luwai rakí adom códori goríballa nizar goi fúañti adom códor 17 zono dórat foijjé. Ítara Rohingya 200 zonor uore Thailandor adom códor ókkolor hátot besi féille buli hoi kobul goijjé. 200 zon iínoré basai loibálla Lieutenant Colonel-e hókum niyalai diyé. Gelle bosór Disembarot hóboror editor duizon, Mister Alan Morrison Australiar edde Miss Chutima Thailandor, ítara dunozonoré Rohingya ókkolore adom códorit Thailand nevir hát asé ar andehá gorí táikke hoi hóbor niyalaiyé dé yíanolla dóri raikké. Ehón neviye Thailandor mazé adom códor ókkolore tuwai tuwai dórer. Yar age hókumotor zimma asé dé edikar fañs zon adom códorit hát asé hoi kobul goijjé dé yó asé. Editor duizonottí zodi hosúri faile Computer Crime Act mozin 5 bosór ziyalor hókum faibar andacá asé, lekin kisím kisím somaji tonzim ókkol insani hókore nozor di raikké dé dhái ókkole editor duizonor uore lagaiyé dé cikaiyot wafes loi felaibálla nevire dorhas goijjé. Follow us for more updates.